Non ket a gant a vezet peus bet Monsieur Feutrin. Deo enez o bet persoun e Roscoe. Ja, enez e interessant. Ja, enez o... Sermonio da enez meladi, me chose René va goza poa ezem de no fer non da Roscoe, car sermonio ia bomina. A garve so de dai, a go a klask a noiu a reier e brezounek. Kan in ket tao le rouet de uzo, unan zo kareg ar gwin. A gozo ket berag gaule kareg ar gwin. Ja, un istor sol en dervez pa du en moa lamzer per velez ar bigi brema gollo zo fa kajo, men eo chen en gave leuna. Ni vez e klask ar koz mior en brau kroaz, klas passe a garve jo da kar var iken a vin. An e dit ar lehe la vare d'abro pa da yo a noz, car gedal a noz, a gedal ar mor, ar mor a zaur, setu du stup a oa deuet en tamig an ar bardaiz, o an erde da c'har, da garet ar var iken a vin. Le ker an e pen ar bernkolo, pas ar bernkolo, ar bernkeunet, lan truzou du, no ket kalz da oral, veze ket kalz a fagod, ar fagod eus e prenet, ido ar krampoez e barz ar betar en veket. No ket fournoio, pa en ben gant an dre. Non, no ket, non. No veze ket fagod evit ober c'houezir, bervendilia surtout ça, bervendilia da gober krampoez a gober yot, a oa dister kenemat, setu a digaset ar variken a vin, golo e prob gato, kontan ar batet keur ar variken a vin, vez a vichou veze kavet oranges, veze kavet pseurt traoù, me talma gavet eo d'ol gred, a ben anternoz, o ar bernkeunet e a den er, hag ar variken a vin e a kuit. Vez a geroum lot do gwelet an eo e kuzet an hi, a gant bet ka papor, oan ket apo da la commissariat de police, gant an seren gant eo jen bet pa ket die. No ket dioz kredab? Ah ben ket kredab a eo po da ziklari d'an douan. An drai me souz kre pe pere la, an drai as fontuz. Setu deus ket bet moyen da daour ar gwin, do ket.